Hilo ngo maja be mukendu hogo ngun ke galu dolu hogo join la, joining na team gadam ne. Naruam ne ngo mentiaru be ZPC noke sat lo ngunu noke lejum lakjum be nom ne mul dola no yo lo ye daku kom nok yek lo ye minggel pe emla joining namem ne eke jam la asina puk loke ngo kum rekidang. Em tula hiloga ngunam joining ko program oke joining him ne akna district president oke muk team oke senior hi ya ka goina akenak ne dungang ne ku hikum address la tayam ngo last ba sini duku kano tu sini geku toba nadu nadu duku em muk team em tela senior gade em tela jam la juka. Oke akona hoke galu dolu hoke head gam gam gadam sin ekeja em dagla hiloga joining na team Rikir gayu oke ngoke kento nunuk team gadam sin ekeja em la maja be mendang na oke ngo ngoke ane ponu party oke hiloga hoke ana bongom duri dagik na gadam ne asap gadam ne maja be ekeja em dagla ngok agma mendang re. Mentiaru be an gade nunuk loke ngo menso lape. Dins lajka ngunu nun akenak ne dins toka hinyi ngo an ne dagrop dakuam. Ko jusin mengge banyo. An ne dagrop dak ogo asapo ngunam pak dak ogo. Mun ngunam mudum ngo padak ogo. Ngunu akenak ne an ne ajinak sin mis tama be an gad nunu dins lajka amla nun ne menso dagna. Em dula ngo nunam hilo ngoke social media sin kaya durpe ngo yadde lo sin an gaddem ngom support na gaddem ngok asap gaddem ngom mudum na gaddem ngo nunam yadde lo sin menga ngora la yem mai ngo an tola sin ijot ba mudna emla ngo nunam mendang na ek lega bo in future lo sin him agom him ngo member du oke meniar dang na ngo yadde lo sin ngom tolok bol ke ye ad la sin no hilo dut kuka ngo nom ek gojil pe hek gojil pe ban la ngunam ngom ne la MLA ne la dur hip la sin ek go men go kala sin ngo egam sin ngok ke kumai public ke ku ngo nunu public ke ngo public ke ngo yom duku ba hilo ham ba heka ba kat kem hek go join du ZPC lo yum dak ba join du goria join ka nyikma join la edena turbin te join la em hil yem pakla ngo yo ba nur ke kunyo ngo nunu agma kunyo ngo yo ba ngo ma ek kem la ek go men mum la ye la de oka an nyam ge ngo hilo ek go agong go ka ke ngo an nyam ge ijot ka ma de la ngo an ne an ge ijot em ler pe mudang na ek lega ba ngo an ge ijot ler pe munam him tak dot la an gad nun nem tin siaru tola ka asap gad de sin majib support do asap gad nun sin nunu ka support ko sat sat lo ngo an nyam ro ro be ngo eng koluma ngo ek it mana kem la ngo menji dang na ngo Itanagar bol in ma ngom takada ka do akina kina nom ne la ke MLA go kar basam ne la dur khit la no yo bala an ke no toy ku de mani ma ngo egem ya te lo sin dula mare em ngo ngo ke kumo oke public ke ngo tambang sin dulu jit ma we em nom sin mente bai oke ani jotem hilar pe em nom sin mente ba oke em dula ngo ke hoke nen ma ZPC ba ila panchayat leader ba idula ngom panchayat leader ba idu ba ijaga MLA malen ruto i no ijba kam la malen ruto ek sin ngo alre ngo em baja ba government job em sin hak ma bien ma alre malen gel la government job em allu nam ngo BRS lat la nendu hilo lat la nem mu pakla nendu ko go aba go kaka ko ZPC lo aji go adak ber kako em rutu ko em ega tol tol yen me ngom me kahi alba area development ila yola ibolo popular ya de do em rile me alman mesin rude do mule la em ngoden ulta ya kaku mane mili himana me ika ken longok daru circle bol sin ya ka go id la mengka munu kam alba ima yo ma ek ma hek ma hilo lo be panchayat em kam alba ima yom hilo lo hem du de de i. Em kab tu men kama bol id la ake nan me yeng na me men du panchayat em alba kat ma yo kuma hek kuma hek kuma amla. Panchayat em alba kat na me hilo lo ba hig hem du du na ma ba. Oka panchayat hogo nun nam sin men jedang na ake nak na sin kimalo paktum me dadi sin men ka panchayat hogo munu ya du lo sin saki sen ba kamila mayo sin kamang. Em sin iru du panchayat higi panchayat ga pandio wa macha limited du. Na komti du. Em rin me area lo dolu dolu lo indla kayom sin. Panchayat ga panthok ko. Yadde lo sin dolu ring me gam kaken do be mol pe me kala hin sufficient be ila de matu. Albe ka development ila de matu. Higum ide na legislator ru ide do em katla ngo hilo nendu na. Akor goda korta bolo, legislator be ibolo. Area development em sin albe ide do, mokis em sin albe ka be ide do, nguge. Lepara da hoke gumin hoine bin albe, yeken be yek de do, ngug hilmal ge. Gumin hoine yoya gokni. Mokong kaken be yek nak nyo lagi doko. Area development go nyo lagi doko narue. Agum lo nyik mokong kaki om nyik moko kaki ne mas duko. Dun develop duko. Nguk moki em ri kumadu. Area develop kumadu. Oke hilma lo narue modern age. Mobile be ngamdu. Yowo ngamdu. Narue heng ngamdu. Ka ngamdu. Dolu ke bekak ne rikre ku ngun ke dolu dolu kanek daku. Em bejat kaken kuma be inam lega be. Ngoke panchayat hoknyun goter bolo hilo higi development te ide mado alde mado mulela. Ngo akor go korta lape area development inam lega be, area kaken be inam lega be, mun me hilo higi leparada. ZPC albe area development ide do mulela. Mune MLA em dum tula. Hilo higi join nyadu na inke MLA lokke ZPC ne. Eg yoya gomo. Aken aken ne menge ba, aken aken ne kal dodu. De area development albe ide don la he kag do la join duna. Eg laga ba ZPC ga kamin mem katla aken aken join na gaddam yad go kadu de ngo gam sin. Ahina puk lokke thanks em la ngonun ne mendena. Oke. Ngulke ijiga issa tolo bolke yadgo nege namne hiprene pulasin. Yowa melnasin ngunu tama bajka nunu ngunu musa positive thinking la dodla. Akenak ne positive ba mul dodla nyig mennemang. Tama ba yadgo alma ba mentu hire lasin. Yob yob men lasin. Nguk aga kamisam ila joka. Kaken ba ila joka. Mili hil ila joka am lango mudunai. Em, hogo hilo ngunam nguruka atre. BJP ba il dodla. Akenak na joining la kaken ba il yen mang katla. Ko josin menge ba ngunuka kete hoke, ngo am nyit tapi nam dena. Kete nyodu mengka. Maji ba joli nyala alba memma dak em tu. Em sin idakku. Ngoda em bila ana block leko ko men mem tat nam me ana bo ngok apu ko gat de men da ke net na pot mar na pot na yat ma em doi mane ne ra ne na tu yat de lo sin kai madu pot ma mane kai madu oke ba nen ba yat de lo sin al madu em ba ek lega ba nen po na yat go al ma ba hingka hingki ba ago men la ne guna men la sin ngo nun nem ngo nun ke leader ba nun ngom ne support na gat dem. Ake nak nam ne nun na ngom men dak na ngom support na gat nunu. Yadde lo si ngun negative nyik lega ba memai soka. Ngun kaken ba dula juke. Ngun alba aga development ila juke. Nyik bam si ngunu nyik men nanggai ba ngun memai soka. Em santi ba nyirli nyirli la. Area an kaken do ba. Dolu dolu an kaken do ba. Town an kaken do ba. Ngun ake nak na ila juka. Oka ake nak na mentamen rahimai soka. Tanek ba memin himai soka. Nun ngunu naru ala para da hok nyianyo. Ala one ngun yolo inte tatla, mentela. Naru ngun le para da nyo. Em, le para da hok turbine lasin, dari lasin, oke ngunuk sago sarkula lasin, basra lasin. Ba yene menda kom, ba nguk as gonyo, abur gonyo. Ambin me kimbesin member ge ba. Tolok surduyom okap dong ge ba. Aksa nake. Em, mudom mun yad go. Ya munu menne menna mende so. Ngo nunnem appeal dang na. Ngo nunnem request dang na. Munung menne mon tatla munung mengkor ba memai soka. Ngunu alle ba santi dola. Taken ba. Alle kaken ba. Akenak nem alle ba juka. Em lango mendang na. Oke, em beda mende kama hilo sin kat nama ayama ba. Ya sin tanek tarek ba memma. Aga agam ne, menne mam ne, clarification jinang, jinam gap jigge ba, alba jikke ba, oke in future lo sin. Public ka kat ma ba, clarification em sin, jid jida ko mai so joruri ma, ei, ngok mun mana, em ngun den allu ba juka, ngo leader ham ba kajka kaken ba juka, myong kaken ba juka, in future lo. Ta, yur ne mana ayayom, ngunu aya pa lage, 8 months go, akenak ne support pa lage, akenak ne prayer hip lage, akenak ne den alba, ekdom God ga aya go lok, alup dup lage, Em bil dot la yun mana ayayom naru em de kakeng go be hem be lepa radam. Gopum hil dot la, nyumpum hil dot la, area development lo ke iru la jika mut na. Yo lega be em yom, ngun ke Leparada district higi, nyiguma yaka, nyitte yaka kado. Ai, em sen pana ngunu ki nemben ko. Ngunu Leparada ge higi pure Galo district nyo. Kap district ke doyer doser lasin ipla. Ai, aji go community ka adag adag kado. Ngunu ki embi ma pure Galo district. Amin ma pure Galo district higi ekta ngunu ki gumne government model district gopsin declare la lep namanyo. Ag model district is rimado kanma. Ag model district rima oka ngunu Galo, tolok Galo, bolok Galo, hok Galo, em tukolo Galo area naru aji go almado, hingka hingki besi do. Em rutma be in future losin, agam si jagam epak la lep la, ngunu ke higi pure Galo district higi, pure Galo district ba iru eba, alna district go ika, hen pana alka, mego nengka, em hisab ba il dola alorone sin, kakine ba yela juka, in future losin, election ala tae. 8 months go dodo. Hok 8 months hok sin nun ngunu senior menghila kaken jab juka. Mente hima bajka, alle bajka, alga hisab ba kaken jab. Doi kuin la inla juka. Lakalo omedo tak nam ngun ka anabo campus lo harmonium bele la gan go bin la doi kuin la imbeyo. Egam polo la inla juka. Em la ngonun na mendak na. Em du em, ngunu ke ijga area development nyi ke ba ya lasin mumur sin yo kai. Dolu pom te dak kom development ip lage, pom ya dak kom development ip lage. Dolu mane dolu anyo. Dolu pom ya lok ke suru lela pom te lele mayom. Yo dolu pom ya na bam development ik mayom. Ba pom ya kambal doi kusme. Ek laga ba kisuman mudu ki jaise ngun ke jime gai na bam sin. 97 voters. 97 voters em ne development ila yo kam go. Ei, ip lagi ma, em la, mendu. Em moi, 97 voters mani ga oge na. Ngo tu aisa nahi hai, 97 voters bam sin, 97 anyum em pla development ima bla kyom, ba pom te de kak malaka. Bali ap lagi du albe. Yo wai ip lagi du. Ek laga ba. Bagnyum ma, dolu ngo example go lamum gonyo. Nguk Leparada higi, is da basal bam town em dogo naga de, town gai bille kula. Anyi anyem ne, 10 ta number ba mun expand du, em bille la pom ti aya, pom ti aya du. Kab kab dolu gadi sin. Belia alba ala, telephone alba ala, light ala, isomo ala ikyom. Dolu alo gonam. Em ba area development em jila yom pom te lele imp lagi du. Em ba mula. Dolu pom te dak, pom ya dak, development ila je kam la ngo mut na i. Oke. Election ala em negative na agma ya ka go nen le. Agam negative na agma ne ngunu counter tama ba epak lele impam positive thinking kala alna loke dimag ho alna area development is loke in future lo sin. Ngo hilo nun ke ZPC in future lo alna inya go biyom sin hik kam hik is go e do lo gadda ake nak na him ham people al de do, him ham member al de do la nun ngom senior gadda mentom la oka ake nak na nunu officer higi hiden nun ko jumenge banyo hi officer ake ngo nyumam la. Officer kebesin kala tama ba, ila tama ba. Officer higi dadi em mai. Leparada ho ke yad go officer kadu tu. Area development em, scheme em. Narua ip lagi du. Ye yor ladak, alok ladak, bolok ladak, tolok ladak, yolok ladak, lap lagi du. Wanu indo, scheme lap lage em namak maya dilo sindo mai. Ye ladak kom, ngok kim poto tu, awe, eye, yowe, kadu, yo ladak kom nale lat ken. Alep rige ken, kaken beden rut ken. Eg nyum nyo agom mensa. Eye ma be. Senior ya ka kadu. Retire na DC ya ka kadu. Chief engineer ya ka kadu. Mun hendu. Panda yolok du nende ko ad ko. Aap log sob naru nyigom nyit gadda leke aaiye na. Alle bale paradam den kaken do mot ke. Ngoda em mendena. Em one window lok development ip lagi du engkiom yolok ke ega ruslar kunna. Ega yolok ke development ade koi kat malaka. Ngo em denai. Hilo ge ngok akena mensa. Akena kina yirn mana den ayala hilo ge aluk na gadam sin bemar hajar kama be alu be den dum jilaka. Oke. Ngok enem ngok sarkur bol sin idela maji be program yo kala sin aldu akena kina program dem la itka yo kama idu. Lekin be ngom bol ke jiti do ba putup sanganyo. Ei, ngom tum negat bene. Maja mengkiom nam sentiment lahin ida kusme em sin mu kuma. Memum botu aise bhi nahi hai, nun mudu som. Bol bam ba bol ke yaka go maja mengge em mud som. Aise nahi hai, darlen la lep la mem mudu. Bam ara batu. Ngom tum natu, ai ga but tum numam yani, aji go menta hira yam, asinap ke bayan go ulum la dudu kusam, em sin mu satu ai, egam sin mu kama ba negunam, mempan tape tadu, eg mo, em la mutu nanyo, em nun sin, ake nan go na ijahi ma ja menda ke, medang ke dolu ba sin, em peng ke, em peng ke, em la nunu mu murio laka, em ek kama na ke, bagat ba sin atu go na hilum la dunya duna ke, ngon nun na menjidang na. Ngun ka ba da population na tu ba komti gap komti yaru du, em la sin, ba sin tik tak du na ka. Ngun ka iji, state ba BJP ya, hinyu, ngun ka higla para da higi, ngunu kami nama, majab aldu. BJP la ga ba ngun kami du. Nagu nam tik tam sin sida ba ngun ka ija, ngunu bistar mengka idolo ya, mu ek laga ba hi ladum nam ma, la para da hok laga ba. Mu menjika, ticket laga ba nun yo mens ga ma payen kai. Ek laga ba i, district president tam la go nyum na ila do ko, nyiak na. Lekin election na nas du, ok laga ba, hig la para da higi, munu ka ekdom leader gala, karyakarta gala, mun maj mili hidu, metsing du, unity du, em mu gela, munu, lanya myom kim baga lanya paryek na a, laum na ba mune president motu kun mai, district president. Yo laga ba mune district president laum na moka. Agam sin nun hent laka. Hi aldu, mili hidu, oka hi mun ka tik tak du am enlela. Ticket laga ba, yo yo laga ba i mune. Higi mune district president am laum ba motu nam ka, ngonun nam am stan. Oka state office bolo, ko jusin hi menge balaka. Tolok bolo ke hogo, nyode ngo ba hogo, ngunu ke inya ni ke, hoke gari gat ke nam golo hal dut la, nyode am jakak re ke mala ke nam hingok nam engken tama dut hi. Ege mai. Dusra na hal dut do ma hoke. Ba inya kim buka, nam hingok nam kuno i ko ka mum lasin iken tama dut da. Ma aga ga nam lo hal dup lagi dut tu. Dursa durs nam lo hap lage, gayu ga de gayu nam lo hap lage. Ei, ege mai. Ho ha do manying nam ha la ka grek dek kama ke ngo kat na. Em du na. Em bila mumur ngo ke yad lo sin mu yo ka. Ok laga ba order sin nen tu ai. Nun order hin kama na sin ka du pe. Ko ju sin men pa ge ba. Akena order 3 months, hokka lela 3 months lo ba, ngun ka aisa bhi hota hai ki mandal la, district la, niyam hakak la du, mane, yane dak ko munu, la la du, mane, join mo la du, angra, contest de nam yane sin layo kam order jila tu ko ai, aga clear ba order a du. Oka ngun ka BJP hi ham sin idu, 6 month go at least ngunu hogo member, active membership if lagi tu. Em rumah rem agam ticket jinam right sin kama dona bengke. Em bin ma aralok agma yaka go kadu, em aralok agma atura mengam jila mai. Oke hilo. Em matlab ba il dom pala. Hilo yolok ke, yo inya ba, tolok ke, upola, talla tolok, parasut ba, pandam den em dang yo, parasut ba, oluk dola de, tiktam la de, do ko mayom ba bre, ngo sinta sen kain mai. Em bila, mumun ko ke, em muma ba ka, government te, annam pak dena ke, ngunam, an nujur gadam pak du, BJP government te, president em sin women ngomol la tu iji, oke ngun ke Arunachal ho government tayom, alba women em ticket jip lagi tu. Lekin jisai pama dona ke. Ticket jisa komti dona ke. Ngo ek lucky hai, nunuk naruga support em pala. Nun ngom sar jila. Lepa rada ga BJP e, ta dirch me dam an aldom du bit ba hok ka report id ba monam higi. Majib al nam me. Ngun ka ekta strength go kadu ki lepa rada ka BJP बहुत अच्छा है, एक अन लीडर को लीड करके उसका स्ट्रेंथ जो है इतना अच्छा है, emla ngunu iji number 1 lo, top lo, BJP ya, lepa rada hok ke state ba do dang na ke. Em ngunun na mempa ji dang na, mengken dang na. Oke, ngun ke hilo, hik joining itre nang kamai. Yaka go joining abade na kadu. Ajak ajak go toya laka, ajak go toya laka family problem aji go em na tete bidu. Emma hilo hok dolu hok apu man gadde. Alloro ne apu den gadde sin. Ada tok laka. Samai lagi kuma baden ada tok laka. Oke emba aji go digdari ba. Yo yo ide na kan gadde sin den. Egem ispasam ibabit kulakai. Embit tela. Ade na gaddem sin. Welcome em la nun nem ngo mendang na nun sin at laka em duna. Oke. Ngo hilo nun ke ZPC ba il dula. Nunuk leader go il dula. Ngo ake naji go abar bani go bemar hajar nam. Jinmam sin majaba Manikal sar menda kai. Ngo ke yoya go nang kama. Ngo ZPC nyo. Leader nyo. Bemar hajar nam 10-20 hajar go ngo jik loke. Manikal sar em yom ek tu doma do. Ngo ke yoya go ni ek nyum enyo. Oke hilo kam men men na. Ngoke hok hi alo ne kimra nun lali kali go bayom sin ZPC go jama em de doi. Oke. Aku na ye ba juta ali go ge pol ZPC go tu em de do laka. Ala ala ake nak na gari gura bus la bike ali go lal bela inya go ba. Gari go ba bus nam sin ZPC go jama em ngam tu. Acha basa ni ga da nun maja ni ba open ku pela de. Em ba mo ta mut nai. Ake nak na nyit nyik ma aga taba nam ma aga ga. Dek nam ma kasla nam na sua kasla. Em run nanyo. Apa wa service is nanyo. Em rut la nyima wa service it la isla ake nak na gari gura bus nam em ne. Ngom em ba bot nam dake. Amin me. Ngoda em bekat na. Nun allo ne ngok ek log en gada lali kali go gat la bojar bol in ye kato ka ZPC ga tu em dai. Ek laga ba em bun men nya dake. Egam sin tajio la kai. Em la ngo mendak na. Em hi ga digi em um ba bot nam mum la. Ayo ya do yo wi liet som em mens to kai. Oke area development laga ba men ka. Oke hilo ngok final request, personal ba ya ne sin etek la oke area am kanek do ba ennek do ba gondogol yo ruru mai so ka kaken ba nun ngunu. Hen pan ni ba ilie la juka. Ni gat de yat go kai la sin. Munu ke men nam hemman gat de ek na ni am ye gesam. Nun ngun hen pan ba kaken ba lu ye la juka ngok party gat dem, ngok team gat dem, ngom support na gat dem. Alu ba taken ba men la juka. Kaken ba men la juka, awam sin ni tom la juka, em la ngo nun nem endak la, appeal dak la, ngok agmem, hok menter ye, ok, akin akne, bemar hajar kama ba, digdari kama ba, duru tolaka, yir neman ga aya ko loke, ngok kem kem hok kimbene sin, den ko jutat nam, ma jagum bol du kostol ye penyi, nom sin yir no ana alu ba kaken ba led ba, led kam la ngo, ngok torop loke, uisem jidak la, naru em kaken badula, yur mana aya ke kam dagla, ngok agma mong mempin dagla.